Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, ti zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, ti zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, ti zaŋmi yɛlimaŋli doli li. Kpiringi ka taali ka bo n-chɛ ka yi niŋd o shɛm ŋɔ? Yi zaŋ o mi boli taali. Kpiringi ka taali ka bo n-chɛ ka yi niŋd o shɛm ŋɔ? Yi zaŋ o mi boli laafee. Bɛ piri bɛ maata, a mini so wulana yi bi mali. Yinim mi nam ŋɔ daashili, ka tiligi daangbee di. Malimiya shili, yaannim ku chɛ ya. Tiŋgbana gba ku chɛ ya. Yaannim ku chɛ ya. Ka puɣi ka n yɛliya yɛli n kahi ka yi kpali ʒe ni o gba ni zaŋ bɔbigu maa niŋ shɛm ee wula diri yoli ka yi be shɛm maa bɛ yi bɔrimi ni baaba kana ti paai kawana ŋɔ ka zaŋ suri turi ma boo ka saha ka yi nyɛ bia yoya shee bihi ŋɔ wula ka yi muɣisiri niriba lala haa Ka n ku di azim paɣa yiŋ ka ya yɛn yi kana ka kawana ŋɔ ni vaai naagi ka ti kana ka yi na zaŋla binyɛra n-gbabi gbabi. Nyini n-nyɛ kpɛma a mi yirina a tibili bi wumda shieje bihi ŋɔ yi ku tooi ŋum ma yi ku tooi wum ma yili ŋɔ miriya shieje nim ŋɔ wula n kɔhi ni ŋmani ni shibiti a daŋa kaman ku be Nina Nina n yɛn yɛl a mi ʒiiri kani m bi kala ʒii zuɣu na man gba yaŋ a bi gari ma kuɣusi yɛn kamina ni n ti yɛla ni a yɛli a yidana yɛli n dɔhi n naa ni o gbaam o noli ka chɛ zuɣusibili biri ti yɛn ma biligu irin lala ninvuɣ fina maa n kpe n shɛb Dagbaŋ yɛla ka Dagbaŋ zuɣum hal ni zuŋɔ kɔŋ malibu maa yɛlim o ni o di kpɛri ma biligu yɛla ni o daŋ n-nyɛ kpiriŋga zoona o daŋ daa bala zoona daa piigi o la kpambala o daa bɛ ni o kpɛm o daŋ yɛla ni O shee jɛbali so ŋun yi di yuli maa n ŋɔ ha maa kana ma o bo nyo ya kpiriŋga o bo nyo ŋuni n ti tooi mali yiko n kuri o chani ni o ti tibi di nyoya zo naa ka tuzo bihi o ka tuzo paɣaba zo naa ka daŋ kpambali n ti yɛn kana ti kpuɣi kpiriŋga chaŋ ti tibi ka n yɛn yɛla ni a yɛli zo naa ni o baŋ ma o yiŋ yɛla o baŋ mi yili ŋɔ yɛla o di baŋ ni na yili yɛla O baŋ mi yili ŋɔ yɛla, o di baŋ ni daa yili yɛla. O yili o yɛn kana ti ʒini tiŋgbani ŋɔ ni n-jɛm naa hal ka o ti zaŋ lala nam maa yɛl o maa ka ti daŋ nya o. Din ka ka a ni ti yɛla, yaa yɛla a yi dana. Yilima, ya yi ba yi kuna yin yɛl o ni o baŋ mi o yili ŋɔ yɛla. O yi chɛ ka o nuu kpɛri nayili yɛla ni, bɛ ti ni ti yɛrila sokam ŋɔ. Bawula, n yɛra mini boma maa, yɛl shɛli din kana ti paai kpiriŋ ŋɔ n-ti a yɛl libigirili n-nyɛ li zaŋ ti ti zaa ha. Bakɔi mi n-chɛ. To dinzuɣu ti bi niŋ nimmɔhi n-lihi lala yɛlli ŋɔ maa zuɣu. Bɛ ti n-ti galanti, bɛ tum ti bo soya n-ti bo. A gba ya? Dinzuɣu lala doro ŋɔ maa yaa di gbaai ma dabiɛm pam. Man ni ku yiɣisi m biɛlim ni nti taai na zuŋɔ n na ʒi n-nya lala doro tatabo. A mi wula ka a lihiri li? Tɔ! Yɛlimaŋli, Dagbaŋ kpaŋ maŋ n-nya ka yɛli ya, ni nyabu ka yi ku di vi, ni nyabu ka yi di vi, wuu gba nuu beni, dama o mini o m-be kom ni, bee ka lala? To di zuɣu, yɛlimaŋli, lala doro ŋɔ maa, ashili n-nyɛ li. Di mi ni niŋ ashili ŋɔ maa, n yi yihi n zuɣu na, di bi viɛli n zuɣu ni, di ku viɛli n zuɣu ni. Di zuɣu maa n di bɔri ni m bela kpaŋa ka tibiri o sɔŋdi ya. Yi baŋ ni yɛli shɛm maa, ka tibiri o sɔŋdi ya, ka di pa lala, di ku chɛ man gba. Din nyɛ shɛm zaa m-bala. A wumya yɛtɔɣili ka wula n-yɛli maa? N be maata kana ka bi paagi o mi ni kana ka ni shɛli maa o suhu yiɣisiya pam ni n yɛla ni a yihi ma a nuu kpiringi yɛtɔɣa puuni. Maata n kana ti N ni yɛli la. kpiringi maa ni sheeje bili nyɛ o ni di zuɣu ni a miri ka a zaŋdi a nuu kpɛhiri di puuni ni di pala ni a nya a ni ku nya shɛli. Wei! Sɔɣi suuma. N suhiri a mi m be Jɔhana a di saɣi ni a yihi a nuu. M ba wulana, ya sɔɣi suuma. A di saɣi ni a yihi a nuu. Kom kom maa, di bi lahi niŋ kuli. Zaŋ kom ŋɔ. Zaŋ kom maa mali. Wula ka n lee Maata. Wula ka n lee yɛli ya kpe? N yi yihi n zuɣu na, di ku tooi shɛ yɛlli maa jɛli. N yi yihi n zuɣu na, di ku viɛli n zuɣu. Di zuɣu ka n pun yɛli ya yɛmma ni yɛm bela kpaŋa ka tib maa kanna. Chɛliya yɛlli kam Dagbaŋ kpaŋ maa yɛli ni a ku jaŋ ka vihir o, o ti yɛn ŋmala ninsal, o ku lahi tooi ŋubi a baŋ la bee o. To di zuɣu din ku be shɛm maa, nyin pahimi suhir o, a yɛn doli yɛla zaa di ti saɣindimi. Shɛli n-yi saɣim ka shɛli mali bee ka laa. To o ni yɛla shɛm ŋɔ maa, nyin sani maa chaɣ di saɣim ka ti lee mali. Di saha kpariŋ ti tib kpariŋga ka o kpaŋ ma ti mali ma. Naawuni gafara soli kam mi ka ti yɛn doli ka kpariŋga nyɛ alaafee Naawuni gafara ti ni doli lala soli maa. Ti ni doli lala soli maa. Di zuɣu nyin ku gbubila yɛtɔɣa yini a ku jaŋ a bi vihir o, a vihir o ti yɛn ŋmanila ninsal a ni lab o mi. Mata ŋun. Dabiɛm kpalim mali la ma Mata. Ma yi ku lahi nya o dabiɛm ku gbaagi ma mi yaa. Di zuɣu ti yuun yuli ŋɔ maa ni dabiɛm kpalim mali ma. Dabiɛm lee ku gbaagi ŋuni n-ku kpɛhi m-be kuringi yuun yɛri o gbaŋ ʒini ŋɔ. Domin so yi kuligi kunna ka nyu dabiɛm sagbani ni ti Hausanima maa shaahi. Niri je ka yi be puuni ku ʒini gandi maa shee bia jɛm. Ŋun ŋun sa chani soli maa zuɣu gahindi o shee N mi biɛhigu ni niŋ Di ku chani kaman wula. To ma ŋun nim na bi nyu ma mi ni ku nya n ma maa ti ma shɛli a ni di ŋmanila mani. N ni zaa ko ka dabiɛm tom gbaai ma paɣa laa bini maa. O shɛŋa nyɛla bɛ kpalim Wula m-bala maa. Lala bini maa yaɣiri chani. Dunia biɛhigu bɛ yoli ko. Na bɛ shɛli mi ku ne ka a ku yuli dunia maa ka ku a bi lahi mi kamani a ku yɛn niŋ shɛm. A nyɛ wundaabili m-bala maa ka yɛn tɛha kuli nyɛmi kamani ni ku niŋ o ka o ku chani laa maa bɔɣiri yɛn pahi ai ai Man ni ku nya o. Man to man yi na man nini na bi nya lala niriba maa. To man na ʒi nya o shee ni. Din yɛn ti. Dɔhanna, n ni pun bɔri a mi gba ka nya so chira ŋɔ zuɣu maa. Mata m-bɔri ŋɔ. N bɔri a pam ka ti nya so chira ŋɔ zuɣu maa. A paɣa bi ti a bi yɛla. A paɣa sɔhi maa ni o sa bi yɛli ma. O yɛli ma. N yɛn yɛla mi yaa gbaai ma a noli. Gbaai ma a noli ka chɛ m mini zooni a yɛtɔɣa ka ti ma biligu ni. M pala m pari so sɔɣu. Di niŋ a sahi ka nya wuntaŋ puhibu ka bi nya o lubu. Din ka yɛn yɛla. Mata a ŋma ʒiri. Dɔhi naa. A ŋma ʒiri. Dɔhi naa. Ŋuna n-nya. Dɔhi naa. N ni yɛl a shɛm. Ka a niŋdi shɛba ka bɛ shini ma ka bani nyɛ ma ŋuna ku tooi varisi ma binshɛɣu a ku tooi niŋ a ku tooi niŋ shɛli. Ma ti nya. Ma ti zaa be yiŋ. A ti ni taai mi miam ka a be yiŋ ŋɔ maa yɔ. Dini. Mira. Din sani. Yaa mira. Din sani. Ka a niŋdi shɛm ka bɛ shini maa n-nyɛ ma. N mi a gbuni ka a be yiŋ ŋɔ maa. Tɔ n wumiya. Chim ŋɔ n-naai ninvuɣ yolim. Tɔ chama. A ti ni maa nya a ku nyɛ shɛli. N wumiya dɔhi n naa. M mi na m-bala tiŋgbani ŋɔ ni. Ti ni wuhi taba. M mi na m-bala tiŋgbani ŋun nyɛ tiŋbia ya ŋɔ ni ŋun nyɛ sana ŋun gam kpɛna ni ŋun bili ya ŋɔ ti nya. Tɔ! A ni tooi variti ma. Kpiringa, kamna. Kamna. Kpiringa, chɛ ka n kpi nti zaŋ bindirigu ti a na ka a ti a. Kpiringa. Chɛrili ka n kpi nti a bindirigu na ka a di a. Ka chama, chama, chama. Chama, ya chama. Yan waya. Chama, chama, chama. Chama. Gaafara yili ŋɔ nima. Yan salinsa beni. Gaafara yan salinsa. A na bela shinshaɣu polo. Man saya a gbɛla a ya ŋɔ. Lala. Dagbamba ni kuli yɛli ma, ni a yi kuli teegi a dim yɛla. Ka a ba lɔɣu. Bɛ kpunkpamba n-yɛli li maa gba. Kpunkpamba yɛltɔɣa. Na a ti ku a ti ku teei ka a dim yɛla a tuɣirila gaa zaŋ pa a bɔɣu. Marhabi marhabi. Jɛlinsi. Ka sheela na. Ka yɛn bɛ wula. Na. Ni ti tulim. Na tulim maa ŋuna. Chɛla. Yiŋ yi paagi mi ni so gba ka yi mali laati. Ti ni sani maa laati kani. Lala. Ayi bɛ na bi tahi na bɛ na kuli sansala binyɛra maa guli bɛ na bi zaŋ buɣim na. Wai. Ti ni ŋuna ti doo maa daa kpaŋ o maŋ pam. Wai. O daa ku kpuɣili tiŋ ma yab yili maa n-ku vali na hali ni yiɣi o. Maa mi o ni daa bɔri nam maa o daa ti yiŋ o de chairman maa n-daa zaŋ o kana. Oi! Ka di na nyin daa kuli ziri o nyaaŋa ka o nyɛli Ka ŋɔ. daa deei ti daa tum tuma ka ya hali ninsalinima yi bi tooi li alizina ni tooi li. Ka kukparisi tooi li. Ka bɔn muɣisi ka a deei a sa gbe n-yiɣi o. Yɛlisalisa, mari nyɛ ni bi lan to ka a lan bɔhi ni bɔn muɣisi. N daa bi kana ka a yɛli ma ni n kuli maa. Ka n kuli ni daa yɛla ni dabisili shɛli bɛ ni yɛn ʒini n-lan to kuli jina maa di kuli pahi yiŋa. Dabisili maa bi pahi ka bia maa kpe yinyɛri. N yɛrila zuɣunahi bidibigi maa ka yinyɛri maa kpɛm pam ka bɛ zaŋ walisi ka kpambaliba ŋɔ naan yɛli ni shee bia ŋɔ nyɛ alaafee pɔi ka bɛ naan mali kuli ŋɔ. Ka shɛba mi zaya ni shee ka kuli ŋɔ mali pɔi. Ban bi yɛri ni shee ka bia ŋɔ nyɛ alaafee ka kuli ŋɔ mali ŋɔ, bɛ zooi gari ban yɛli ni shee bi mali kuli ŋɔ ka bia ŋɔ ka alaafee. Di zuɣu n-yɛba, di zuɣu n-tahi ma maa na. M mi bidibigi maa ni saɣi nira. Hal Karinaa ŋun daa bɔrila man bidibigi ŋɔ gba ni o ti zaŋ karigi nachin naa yili ti o. A yi kuli nya m bidibigi maa, o yi ʒini gbaŋ maa, kai, doo n-yɛn bala. Ka yiŋ yaa yi ʒini gbaŋ, a ni ŋɔ bi ku ti dundoli. Bɛ yi ʒil o wahu ŋɔ zuɣu ka yin yahili ŋɔ yiɣisi, o ku zaŋ wahu ŋɔ kpe yɔɣu. Yili mi yɛn gilimi. Di zuɣu n-tahi ma maa na. Ni yin yaa bɔri ʒiɛm. N lan kpaŋsi yin yɛri. Tɔ! Zuɣu n kuli jɛmi ni yin yaa ŋɔ miri gbaŋ ŋɔ. M bidibigi maa beni. A nya ŋɔ, yi zaŋ bidibigi maa ka di zaŋ ʒili gbaŋ ŋɔ maa. A nya ŋɔ, Zoonaa bipuɣinsi la ni yuli n yɛrila paani bipuɣiŋga la. Ti ku zaŋ o tabili pa kpaŋ. Ka m bidibigi ŋɔ niŋ gbaŋ lala ka Zoonaa bia ŋɔ niŋ pa kpaŋ. A nya ŋɔ, nir ni o ma bia, bɛ ku maani tab shaawara. Ka di bi so ni di zaŋ n-ti kparibila ŋɔ, ka o zaŋ kuli kparigi o ha ka ŋun nyɛ o na. Ai, Tɔ! Zuɣu n-tahi ma maa na. A yɛtɔɣa maa ka viɛli pam. M mi mini a tum yuui ka a mi n tuma ni nyɛ shɛm. Yi yɛn yɛn varisi. Yɛn yɛn ni varisi m bi dimda ŋmari ʒili n varisibu ni n dimbu. N varisibu ni n gbaabu. N tiribu ni n gbaabu. A mi yɛn ni mani n yɛrimi yɛn nyini. A yɛn ni pam mani pa nyini. Sabo! Ni nir ŋun nya ŋun ka a nyara. Sabo! Nir ŋun nya ŋun ka a nyara. N yab doo yuli daa bala. Di zuɣu din beni yin yaa o bi ʒiini ti nam gbana zuɣu. Yin yaa O bi pindi buɣu. Di zuɣu din beni a ni bɔri shɛli maa din yɛn niŋ. Yaa a ni bɔri shɛli maa din yɛn niŋ. Hali man bi chɛbisi ka yina. Di zuɣu n ni yɛn zaŋ shɛm zaŋ ti a, n yɛn zaŋla kaɣa yɔɣu n zaŋ ti a. Kaɣa yɔɣu! N yɛli kaayɔɣu ka ni kun kaadaŋ. Kaayɔɣu. Kun kaadaŋ. Kaayɔɣu. Kun kaadaŋ. Kaayɔɣu. Kun kaadaŋ. Salisa. O bili kɔbiga. O ni yiɣi. Kaayɔɣu maa bɔŋɔ. Kun kaadaŋ. Kun kaadaŋ. Dini n-nyɛ kaayɔɣu maa. A mi kaayɔɣu maa gbunni? N yaba. Ka pa ni a yɛli, n yɛn baŋmi. Naɣila a yɛli. Bali yɔɣu. Bali yɔɣu. Dini n-nyɛ ka a yɔɣu kpa kum ka a daŋ. O yɛn bela yɔɣu n-dara ka tam daŋ yɛla. M mi ni tim alizin shɛba maa, bɛ pun nyɛla ninvuɣ chanda. A mi bi puhi ma ni n chɛ ka bɛ chaŋ, bɛ bee n-chaŋ. A yɛn ni n chɛ ka bɛ chaŋ ka bɛ chaŋ. N yɛn zaŋla kaayɔɣu n-zaŋ ti a. A yi chaŋ, a yi paai yiŋa ni alaafee. Ka jinjaa maa yi gari ka a kpaŋ a maŋa n toogi o napɔŋ tam. O yi yɛri maa kpɛm pam. Alizin kpɛma m-be o ni. Alizin kpɛma m-be o ni ka a toogi o napɔŋ tam n-ŋmaligi zaŋ kpa yɔɣu polo di ya maa din ku nyɛ yɔɣu zaɣ zimsimli din zimsa luɣ shɛli din zibigi ka a zaŋ kpa nini polo m-pɔbisi bahi. Ka o di chana. Ka o di chana. Bali yɔɣu. Yɔɣu chani yɔɣu chana. Bɛ yi guhi je, di saɣim yi ti mɔni yu, di niŋdi ya wula? Saɣa kpiɔŋ. A ni nya ka bɛ gbaagi a bidibigi maa n-gari zali ʒili gbaliŋ maa, ka gbaagi paai nola bipuɣiŋga la. N-niŋ pa kpaŋ ŋɔ. N-zaŋ o niŋ pa kpaŋ. A nya o ʒili gbaŋ ŋɔ, o ku kpala nam ni. Paɣa mi pun ŋmarila waɣa zuɣu. Di ŋmani din chihira. Di zuɣu teei maa. Taɣima! N yaba kani ka baŋ li. Nudirigu bee nuzaa? Taɣima a nuhi ayi ka yɛla maa zaa kpɛ di puuni a ti zaŋ shɛli kam toogi ka di tum tuma zaŋ ti a. N yaba nyini n daa zaŋ tia ŋɔ zaŋ ti ma ni di yi ti muɣisi ka mii ka gam ka kpari ni ka n zaŋli zaŋ fa. N zaŋ fa yɔgbuŋ naa niriba, n zaŋ fa yaa naa niriba, n fa ŋmampirigula niriba, n fa Asantihi niriba, n yab kaɣa yɔɣu zuɣu a biɛɣu neeya laɣinsi ŋɔ ka chɛ kaɣa yɔɣu, kaɣa yɔɣu, kaɣa yɔɣu. Ko n bi dana ka a yɛli lala. Ka yɛri lala so n ŋɔ dali maa zuɣu ka n daa yɛra ni a yihi maa nuu di puuni maa n ŋɔ dali maa zuɣu ka n daa yɛra yaa yihi maa nuu maa a nyɛ di niŋdi lala n bɛ dana di niŋdi a niŋdi lala di niŋdi lala Bihi maa suhusuɣuli gbubi ba viɛnyɛla. Ai n kula n gbubi viɛnyɛla yaa chana. N baba. Ma nyɛ n ba ni ŋun. ni shɛm. Wai wai. Yawa ni ma famiya ma famiya ma famiya ma kube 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 kube. Wai n bɛ dana ba ka la ka yɛn niŋ. N bɛ dana. Yawa ni ma famiya ma wai. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli doli li. Biringi ka taali ka bonche ki niŋdi o shɛm ŋɔ. Ti zaŋ o mi bolila sheege. Biringi ka taali ka bonche ki naandi o shɛm ŋɔ. Ti zaŋ o mi bolila sheege. Bɛ pari bi maata a mini so wulana i bi mali. Inim mi nam ŋɔ daashili ka tiligi daandeeti malimi yaa shili yaannim ku chɛn ya. Tiŋgbana gba ku chɛn ya. Yaannim ku chɛn ya. Tiŋgbana gba ku chɛn ya. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli doli li. Biringi ka taali ka bonche ki niŋdi o shɛm ŋɔ. Ti zaŋ o mi bolila sheege. Biringi ka taali ka bonche ki naandi o shɛm ŋɔ. Ti zaŋ o mi bolila sheege. Bɛ piri bi maata a mini so wulana i bi mali. Inim mi nam ŋɔ daashili ka tiligi daandeeti malimi yaa shili yaannim ku chɛn ya. Tiŋgbana gba ku chɛn ya. Yaannim ku chɛn ya. Naawuni mi n-zaŋ a mini n yitalli maa daalizina n-deei n-taɣi taba n-yɛli o suhu gbaai gbaai kaman doo suhu din yi paai ka n yɛn kpaŋ a dahi ka tu ni a maŋmaŋa ka saɣiti n yitana nayili ka o tooi yɛli n yɛla nayili bia m-bala amaŋmaŋa mini nayili nyaɣisim shɛli m-be di puuni a kpɛri nayili bee nayili bia bɔha di yaa ni nyɛ shɛm a ni dirila amaŋa binshɛɣu kam a bi mali teebuli. N waya. Di kɔŋko zuɣu n tahi na. A ʒimi ka soya ku ŋmɛ a bata paɣa n saɣi. Ka wula a nya a zo maa binshɛ shɛli din chɛ ka n jɛm mini o yɛtɔɣa. A zo maa ma o tabibi n chɛ ka n baaba ka o ti kuŋ o nyɛvuli zuɣu m bi bɔri zuɣu bili m bi bɔri ni kanna n ti bɔri ni eh, Naawuni yɛn bɔhi niriba ayi ŋɔ maa n-ti ma yi ti maa kana yili ŋɔ ka So n-yɛn yɛli ya. Wuni tira ka daa muna. Wuni tira pahi suri. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli doli li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli doli li. So n-ku tooi niŋ ma shɛli, ka naɣila ʒiri n-tɛhirila so, yi bi tɛhiri so ka yɛn zaŋ samdi ŋɔ lo ma, Naawuni gaafara, di nyɛli, di nyɛli. Wuɣi ni niŋ ka ka muhili maa ka a bahi bahi n-dila Naawuni yɛli o n niŋ ku ʒe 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 o doo ni maa ni tuui shɛm ŋɔ a ni so amaa ninvuɣ kam ku piimi la a naɣ niŋla boduwa n-lee niŋ kom niŋ mahigili n-zaŋ ti boli zuɣu ka Eh? Wula. Wula. Eh? Biahutu. Ni wula. Wula. Eh? Mata. Ama mata. Mata na abu. Mata ʒi a nyɔɣu ni. Wula. Biahutu wula. Biahutu. Wula. Wula. Bɔɣa wula. Biahutu. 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 Wula ka n daa yɛla paɣa ŋɔ yɛltɔɣa. O yɛn bahi maa ŋun yi ka o booni maa. Mata a bi Sona yili nam ŋɔ, sona yili nam ŋɔ, sona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Sona yili nam ŋɔ, sona yili nam ŋɔ, sona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Sona yili nam ŋɔ, sona yili nam ŋɔ, sona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli doli li. Biringi ka taali ka bo n-chɛ ka yi niŋdi o shɛm ŋɔ? Yi zaŋ o mi bolila ashɛje. Biringi ka taali ka bo n-chɛ ka yi naandi o shɛm? Yi zaŋ o mi bolila ashɛje. Bɛ bari bɛ maŋ. Ni laɣim ya maa, ni ni laɣim ya maa, ti daa bɔri zahim zahim ni ti deei ti viligi sangali. O yɛlimaŋli sangali maa ni kpahim li shɛm maa di ŋmanila di yɛn vibi ti mi. Dama zuŋɔ baŋ lan zaŋ o maŋ nahi yɔɣu. Ti ni ʒiya ŋɔ ti ban ʒiya ŋɔ vuhigu kam bi lan mi baŋ lan ni be binshɛli. To di zuɣu ti mi ku tooi chɛ li sɔŋ lala ka di nahi. Ti ku tooi chɛ li sɔŋ. To di zuɣu ka n deei n laɣim ya yi yi kana ka ti ti lee kpaŋ ti maŋ zaŋ ti nini kpa jina. Ti yi zaŋ ti nini kpa jina ka o lee ʒini gbaŋ maa dama ti bi mi ti ni yɛn niŋ shɛm ti mi ku tooi chɛ li bahi. Di zuɣu ni laɣim ya ni daliri shɛli m-bala maa. Dama ti yino kam bi lan bi yɛli ni a bom gbaŋ lan shee a ku nya o ni o be. To kuli lihimi ti o ni kuli chibi yi ka ti ku saha shɛli bo o shee. So mi na ʒini wum o yɛli ti ni o be tiŋ yaakaza o be tiŋ yaakaza. Ma ti kari o mi bahi maa. Di viɛla bee wula? Ti niŋ zaŋ jina n-viligi sangali maa di bi so. Ti zaŋ o m-mali baɣa yuli maa di bi so. To. N ti a ni ku yɛli shɛm maa, n ti a ti zaa ni gbaai la laa. Domin di ni nyɛla ti di mira o ni be shɛli. O kpe yɔɣu. A mi o kpimi wula ma ti ku tooi baŋ. Di zuɣu a ni ku gbaai shɛm maa, di viɛli ti. Ti ku nyɛla so n-yɛli ti a ni baŋ n-nyɛ o ni be tiŋ yaaka zaa. To di ŋuna ti di bɔrila o shee. Di zuɣu ka n laɣim ya maa. Bee wula ka yi nya? Ayi di viɛli la. Yaa a ni ku gbaai shɛli maa n-ti a ti zaa saɣi ti la. M ba wula, di booni ya o yuli maa kpiringi gbaŋlan maa. M bi bɔri ni gbaŋlan tali maa di yiri yi na yi noli ni. Yi booni o gbaŋlan gbaŋlan maa naɣizuɣu zuɣu naa dahim kali ya miligirimi. Naɣizuɣu o ku dɔni gballi maa puuni. Gbaŋlan bɔ n-nyɛ o? Gbaŋlan bɔ n-nyɛ o? Wula n-lee gbaŋlan n-lee nyɛ o? Zuɣu naa alalisi n-nyɛ o, alali n-nyɛ o. N daa pun yɛli a wula m ba wulana? Yi kpiringi yi shiri nyɛla zuɣu naa ʒim ŋun ʒini n gbaŋ maa. O mi pa zoona ʒim, ŋun kpɛm yɔɣu bee ŋun bala o di zuɣu mi ti dɔɣim bee o di zuɣu n-ti zuliya maa. Wula? Di zuɣu jina n-kuli nyɛ o gbaŋlana. Yi kuli gbaai li shɛm ŋɔ maa, dini n-nyɛ li. Ka di yɛn chɛ chɛ daŋ maa, di amaa kpariŋ ŋɔ ŋuna, ŋuni ku chaŋ o chaŋ ya. Ee to, din ku zaŋ shɛm maa, mari gbaai m ma. Ŋun dee ni ku kpe yɔɣu ŋuna. Ee, wula m-ba wula? Dama o kpe yɔɣu.